Hello guys. Fila fali ho ha'u, Sara Gata, iha vídeo ne'e atu halo, hanesan, atu halo klarifikasi, klarifikasi model hanesan. Atu fó-hatene de'it ba, ha'u atu dehan de'it. Durante ne'e ha'u konten laiha, channel Sara Gata Project, la, konten kontinua laiha, guys. Jadi, horas, tanba sá, tanba ke kolega barak, horas subscribe barak, kolega barak mai inbox mai dehan oinsá akun Sara Gata Project ami buka laiha. Depois ami cari-cari dehan iha be pencarian laiha. Jadi cerita ne'e, guys. Ha'u mós la hatene tanba channel ne'e lakon desde fulan ida liubá tiha ona. Ne'ebé momentu ne'ebá ne'e, ya, cerita ne'e akun ne'e di-hack ya, guys. Di-hack oleh, pokoknya ita tahu hacker sé mak hack, la hatene ema ne'e ita timoroan ka rai-liur ita la hatene hotu. Akun Sara Gata Project hetan hack, hack dibajak ya, guys. Jadi, durante selama fulan ida laran ne'e, ya, akun total 48 ya, guys. Fulan ida liubá ne'e 48,3 atau subscriber. Jadi, semana ida liubá ne'e ha'u konsege buka tuir, buka tuir, ha'u ajukan ba YouTube. Ternyata ha'u, ya, ha'u-nia identitas ne'e ha'u haruka ba YouTube, sira reject ya, guys. Jadi, sira dehan akun ne'e, sira dehan be la'ós ita-boot nia ida. Jadi, identitas ne'ebé mak register iha akun Sara Gata Project ne'e, ida be hack ha'u-nia be akun ne'e, sira-nia tau tiha ona fali nia be identitas, pokoknya identitas, naran atu AdSense nian atu ba rekening ne'e troka tiha nian hotu, depois email pemulihan, depois nomor telepon hotu troka. Jadi, ya momentu ne'ebá ne'e, momentu ka pas nia hack ne'e, kala ya kalan boot ida karik. Tanba ha'u toba, tanba ha'u-nia akun ne'e kan uza autentikasi dua faktor, ya. Jadi, atu ema atu login presiza tenke ita hanesan, ita presiza konfirmasi ita-nia telepon, ya. Entaun momentu ne'ebá ha'u toba, dadeer hadeer mai, notifikasi ne'e muta tama dala rua. Ya, ba kira dehan akun Anda mencurigakan, ya. Depois dehan haruka ganti kata sandi. Entaun hadeer mai notifikasi rua mak tama. Ha'u komesa deskonfia ona. Entaun ha'u mai lalais, ha'u dadeer lalais, ha'u mai loke komputer, ha'u login. Ha'u tau kata sandi ba. Depois iha ne'ebá dehan Anda masukkan kata sandi yang lama. Kata sandi yang lama. Entaun liuhusi ba ha'u deskonfia ne'e pas, ne'e ema ruma tama ona. Ha'u tau email ba, foto la'ós ida, ha'u-nia foto ida be profile ne'e. Iha ne'ebá se foto, ema se foto nia troka tiha, tau fali be lambang YouTube nian ba. Entaun ha'u, pas ha'u tau ba dehan, entaun akun ne'e ema hack tiha ona. Entaun ba, entaun cek, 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 cek. Ore, ha'u tau fali atu troka, ha'u lupakan kata sandi, atu troka kata sandi. Depois, nia haruka fali, ya, kode ne'e ba email, email nia troka tiha ona, ha'u-nia email ida pemulihan uluk ha'u tau ne'e, awal ha'u tau ne'e. Nia tau tiha fali ba ne'ebá, entaun presiza kode husi email ida agora foun nia tau fali ida, email ida hacker tau ba ne'e. Entaun email ida uluk ha'u tau ne'e, nia hapus tiha, depois nomor telefone nia hapus tiha. Entaun buat hotu identitas nia tau tiha nian. Depois, vídeo sira laran ne'e, nia hapus mós hotu kedas. Ita cari took ne'e. Jadi nia troka hotu naran, cuma buat ida mak la troka. Oke, ita haree ne'e, Sara Gata mak ne'e, ha'u-nia akun mak ne'e, guys. Nia tau tiha fali ona hakerek ne'e, Lorikus Lias ya, guys. Jadi, ha'u curiga uitoan ona, Lorikus Lias ne'e, ne'e lian Tetun ne'e, guys. Lorikus, aumenta S, guys. Loriku Lian. Sebenarnya Loriku Lian, ya. Ya, mungkin itulah. Depois, iha ha'u-nia be logo ne'e, logo ka, ida be foto sampul YouTube nian ne'e, berarti nia la konsege troka ka, sama ne'e, entaun nia nafatin ne'e. Jadi, nia akhirnya nafatin Sara Gata Project YouTube channel, guys. Jadi, nia troka, naran nia troka ona, depois haree ita haree vídeo, vídeo laiha hotu ona, agora mai ne'e, oke, laiha hotu. Pokoknya posting hotu-hotu laiha, guys. Jadi, ya gitulah. Oke, nia troka tiha naran. Depois nia troka tiha ha'u-nia channel, oke, ita bá haree fali Social Blade, guys. Social Blade mak ne'e. Oke, iha ne'e nia negara ne'e, mas ha'u la fiar katak nia ne'e hanesan ema Amerika nian, tanba iha ne'e negara ita fali Amerika, guys. Mas la tidak. Jadi, iha ne'e nia buat troka, cuma to'o agora nia seidauk upload vídeo ya, guys. Jadi, ha'u durante fulan ida ne'e, sakit. Betul-betul lah, pokoknya sa bosan lah. Ita berusaha ya, guys, berusaha husi awal nol to'o mai ne'e, ternyata ikus mai la konsege, guys. Terus mai pas ema mai. Tuir i mai halo fatin kan la hatene ita sente sama be, ya. Tanba durante ita berusaha husi subscribe, tanba ita tuir YouTube atu sai be. Atu sai hetan AdSense, atu hetan osan ne'e prosesu ne'e boot, guys. Ita ne'e benar-benar husi awal, ya awal mai husi pokoknya ita la awal mai dehan persyaratan husi YouTube ne'e ita memenuhi, ita buka dalan, hotu-hotu proses pokoknya ya selama ne'e ya terus to'o ya 48 subscribe, 48.000 subscriber. Ne'e lakon cuma-cuma de'it, guys. La'ós lakon mak biasa, ema hack. Buat hotu ha'u inbox tiha ona, ha'u inbox husi ba, ha'u-nia akun email ne'e ha'u inbox tiha ona, bro. Ha'u inbox Tetun hotu, Inglés hotu, bahasa Indonesia dehan. Bro, keta presiza buat ruma karik. Dehan mai ha'u ajuda de'it, fó fali ha'u-nia account mai, ó presiza buat ruma, ha'u bele ajuda. Pokoknya saida ha'u bele ajuda. Ha'u inbox, pokoknya inbox bahasa Indonesia, Tetun, bahasa Timoroan, Tetun, Malae atau Inglés batal. Ha'u ajuda ba ne'e ne'e atu blokir mós labele. Ha'u bá tiha ba YouTube, ha'u dehan be akun ne'e, ha'u haruka tan identitas ba, ha'u konsege chat be sira be tim YouTube nian, ha'u chat ba dehan akun ne'e, misal ita-boot la iha direitu atu be taka akun ida-ne'e, tanba ema na'in iha. Oke. Entaun sá, ita halo tun halo sa'e, ita labele ona. Jadi ha'u pasrah de'it ona, husi ba ha'u ikhlaskan, husi ba nia uza karik ya uza ho di'ak. La hatene, mas la hatene ita, to'o tempu ruma nia upload video, oke, di'ak liu ita report rame-rame, guys. Mas ha'u labele, ha'u husi ba ha'u mungkin la hatene atu sá. Jadi ha'u iha planu foun ona, atu planu foun. Atu loke tan account foun, ha'u di'ak liu, husi ha'u di'ak liu. Ha'u kejar leet nian buat hotu hanesan hasil la. Entaun ha'u tuur ona di'ak liu ha'u loke account foun de'it, guys. Jadi tempu barang la'o ha'u atu loke tan akun foun de'it. Jadi nanti ha'u-nia account ne'e ya Sara Gata de'it ona, guys. Jadi nanti ha'u tau naran ne'e Sara Gata de'it. Project la iha tiha ona. Jadi ya Sara Gata loos de'it ona. Mungkin ha'u-nia subscriber sira, kolega sira ne'ebé durante ne'e suporta ha'u. Ya, obrigadu mai imi hotu, durante ne'e ha'u bele hetan to'o 48.000 ya, guys. Sekitar gitu, akhirnya di-hack oleh orang, guys. Obrigadu ba família, ba kolega sira hotu ne'ebé durante ne'e share ha'u-nia video, pokoknya husu obrigadu barak mai imi hotu. No mós ba teman-teman tim konten kreator dari Jawa Timur yang selama ini kita udah berkolaborasi, kita buat konten ya di mana-mana ya. Jadi akhirnya pada akhir-akhir ini aku nggak ada konten lagi karena akunku lagi di-hack ya, guys. Lagi di-hack sama nggak tahu orang itu siapa ya. Jadi terima kasih buat kalian yang kemarin kita udah saling support. Mungkin ke depannya saya akan bangun lagi satu akun baru ya, guys, satu akun baru. Jadi mungkin kita nanti kita buat konten bareng lagi ya, guys. Jadi mak ne'e cerita mak ne'e, tanba durante ne'e ha'u simu SMS husi kiri kanan, husi ha'u halo kakutak, kerja terganggu ya, guys. Ha'u tuur mak ne'e, ada buat ne'e ha'u sei konsege ha'u selu ema hacker ida, guys. Ha'u lakon ema hacker ida, ha'u selu tiha nia, ada yang bro, bisa bantu gak ini, bisa kembalikan akun saya ini, saya, dia pokoknya kasih ongkos. Kalau momentu ba, apa tema nia konsege tama, nia dehan, oh, presiza identitas tan, buat hotu nia, nia dehan, bro, nia dehan be, agora nia mós hacker, ha'u mós hacker. Entaun agora na'in rua ne'e hacker, hacker kona malu. Jadi seguransa ne'e, hanesan nia tama duni ba mas nia dehan atu ambil alih, atu foti account ne'e dehan susah, repot, nia dehan atu bá, pokoknya nia esplika mai ha'u, kakutak manas tiha ona, entaun la buat ida, husik de'it ona. Ne'ebé atu ko'alia tan saida. Mas ko'alia loos ne'e ya, stres ya. Ya selama ne'e ya pokoknya ha'u-nia barak. Jadi ya di'ak liu ba ko'alia ha'u-nia subscriber sira ne'ebé durante ne'e suporta ha'u, oke. Keta iha di'ak liu ha'u subscribe de'it. Imi subscribe mak ne'e de'it, nia la tama tan video. Di'ak liu imi report de'it, guys. Ita hein, ha'u mós hein hela husi nia tama took video ida. Ita atu ne'e mós hein, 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 video nia la tama took, la hatene nia uza, la uza, oke, husi ba nia hanesan atu estraga de'it ha'u mós, oke. Ha'u prontu, ya, la buat ida. Oke. Jadi, ha'u-nia mak ne'e, keta haluha halo ke fali channel foun. Oke, nanti ha'u-nia video sira hotu ha'u tau upload fali iha channel foun ya, guys. Jadi, kolega sira ne'ebé mak hakarak nafatin suporta ha'u, oke, silakan, ya. Subscribe ha'u-nia channel foun ne'ebé maka, ya, sei kria, ya. Oke, ha'u hanoin mak ne'e, ne'e mak klarifikasaun, pas klarifikasaun, klarifikasaun atu dehan de'it ba ha'u-nia be subscriber sira, guys. Ne'ebé durante ne'e hanesan chat ha'u dehan konten laiha buat hotu-hotu. Ema dehan buka laiha hotu. Sira balu ne'e, bro, buka took, be hetan ema ne'e. Ami oho tiha dehan labele. La presiza, oke, ita la'o ne'e, ne'e mak dehan, ya. Atu la fali aku kode to, no? Jadi ha'u hanoin klarifikasaun to'o ne'e. Ha'u hanoin ita sei hein fali akun foun ne'ebé mai ne'e. Ita sei hein fali, ha'u sei ha'u-nia konten hotu sei upload fali ne'ebá. Jadi keta haluha support nafatin ha'u. Jadi to'o ne'e, ita sei hasoru malu fali iha vídeo tuirmai iha akun Saragata foun. Bye bye.